Hello guys, no joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung salai na. Tini khe chung chini Bru dopha ni bsing yo je chini mma-mpha rao bsa mtui no phrungmung hamyama wo tuitheimo, abo ni kau no tui ye se chung sa ye khnalai na. Khe taoh boro nrao topic khnamo bai choungpai tong khna. Sbo ni mma-mpha khe tongmung hamyama wo tuithephi nai, mma-mpha ba joto no phrungmung kaham, tongmung kaham no phrung na hing ye choungpai tong khna. Himba arpho ada ada mma-mpha rao ba gbangma mma-mpha rao chini bsa mtui no phrung ye larung yama khe phrungmung hamya hing no chung ma sanai ha, abo deima wo tuithenai rao pho no gbangma tongpai phi ou. Khe abo ni baoh panda wo tini bo video wo ang nrao no sapai ye khnari nai. Khe mma-mpha ni phrungmung hamyama rao le tma tma tong, abo no nrao siya nai ni baoh panda wo nrao video no raisamo ching kathaoh ya jora nai di. Khe tre channel no bo subscribe khe kho ye ta sing khe subscribe khe ri di, tre bodei samung chá video sro nrao buskang pho nuhsao phi mai ni baoh panda wo. Khe phai di taoh wo chung salai ye naigra na, chini mma-mpha rao ni phrungmung hamyama rao le tma tma tong phi hing ye. Paha mma-mpha le abo dei ong ya, himba arpho baohha brouh je lekha pora kroi ba purbe phuh ake nching yo khe ye abo deima tongmung wo mma-mpha mchim chun saoh nching yo abo deima tongmung wo bang khe ye tongsa ye phainai mma-mpha rao ong ha sing khe, brao bsa mtui no abo deima tongmung wo tuithe phi ou. Khe abo tongmung rao khe tma hing khe, taoh wo for example, nini nouhsingkho wo keha nini bsa mtui tong ha, lekha snung tongnai de ong ha, school pore tongnai de ong ha, college pore tongnai de ong ha, abo dei khe ye tong ou. Himba arpho nini nouhsingkho ni mma-mpha rao khe tma ongphi, nouhsingkho wo thanng ye nai ha sing khe, bsa sihkhla broi chla tongpai phi ye tong pho, aro nouhsingkho wo chini mma-mpha rao gbangma tongmung hamyama brao tuithe ye ri ou. Abo rao khe tma hing khe, nouhsingkho wo aro chouh nung ye hurchao khe tongmo ma rao, akhe panda chao ya khe, panda kcha khe jouha ni brouh tuisa ye para ni brouh, para nouhkhong juda juda ni brouh nouhsing yo tuising ye abo dei khe dol thum thung ye aro chouh nunglaimo rao. Abo deima rao chini mma-mpha ni baoh panda pho gotheipai ya na hing ye ma choung ou. Akhe tma mi hing khe, aro nouhsingkho wo nini bsala sihkhla tong ou, nini bsayouh sihkhla tong ou, abo dei khe ye tre lekha pora tongnai pho tong ou, school pora pore tongnai pho no tong ou. Abo dei khe pore pai ye, sihkhla souhpai ye bsa rao tongphi tong pho, nini nouhsingkho wo, nrao ni nouhsingkho wo nrao abo dei khe hur cheng khe ye tong ha sing khe, nrao ni bsa mtui rao snung ye laoh naima nrao ni thing yo tma mai nai, nrao mma-mpha rao ni thing yo, chung bsa mtui rao le tma jama no snung ye laoh naima mai nai, abo nrao mma-mpha rao pho choung ye nai ni nang ou. Khe chung chini Bru para rao wo gbangma zaga rao wo chung nai ye nai ha sing khe, tini ni jora wo pho ba taoh wo ni jora wo pho se abo dei khe ongnai gbangma rao tong khou. Saroi ong ha sing khe nouh nouh bera ye aro chouh nunglai ou. Abo dei khe nunglai ye tong pho sisa nouhsingkho wo respect, nouhsingkho wo brom tong ye brao abo deima ong mi ha sing khe hamnai nrao mma-mpha rao pho. Tma mi khe chung being jati bai salai ye, being jati bai sulai ye chung sa tha sing khe, aro chouh nungmo le chaya so le ong ya, aro chouh nungmo paha jati se nung le nung ou, aro chouh nung mi hing le nung brouh chaya le ong ya, gyan kroi le ong ya. Himba arpho nouhsingkho wo brom tui ni nangmo, abo se nrao ni nangthaohmo le ong nai hing ye ma choung ou. Khe chung nouhsingkho wo brom tui lai ni nang ou, nrao mma-mpha ongnai rao pho. Nrao ni nouhsingkho wo se jouha ni aro chouh nung ye panda kcha khe ye tong ha sing khe, nrao ni bsa mtui khasiya pho tongnai, khe lekha pora pore ye tongnai, brao ni brom le bro thanngnai, nrao mma-mpha thing yo brao le tma jama no snung ye laoh naima tongnai. Abo nrao mma-mpha rao pho choung ye nrao ni bsa mtui ni baoh panda wo brom riphlai ye nouhsingkho wo phrungmung kaham wo nrao tuithe ni nang ou. Khe abo se thaoh ya, tre pho gbangma tong ou, ada ada nouhsingkho rao le tma ongphi, taoh wo, for example sa ye ma khnari phi nai ha. Mpha bai bsala se yasam tam re ye achouh ye aro pal khe ye nunglai ou, saohkha saohkha khe si ya abo dei khe nunglai ou. Khe abo mpha nai khe tma khe phi nai, abo bsala no se, thanng di gudula, thanng di galupha, aro boda thanng paila ra de, o miyong song thing yo, o jang mama song thing yo, abo dei khe se thori ou mpha se. Khe abo bsala pho abo dei no, mpha bai se abo dei khe pal saing tui khe mpha bai se aro chouh nunglai song pal ju ni ong ta sing khe bsala pho koi numchu tongmo ba, chem no re thanng nai mpha ni kau khna no. Khe abo dei khe no thanng paila khe koi te nouhsingkho no relai tong ha mpha bsala. Khe abo dei khe ongmo ma rao, khe tre ada ada khe bo chrai khasiya, o school wo pore tongnai, class 1, 2 pore tongnai, 3, 4 wo pore tongnai, abo dei khe bsa chrai rao no, sasaoh ni bsala bsayouh chrai rao no, samung thonai rao pho tongphi ou. Thanng di ma ting, biri sa sao tui ri phai ra de, maktuh sa suh tui ri phai ra de. Abo dei khe samung thonai rao pho tongphi ou, mma-mpha rao ni bsing yo. Himba boro wo ang chini mma-mpha rao no, joto mma-mpha rao no sa ni mchumo khe, nrao bsa mtui no samung le thonai no, samung no ta tho di mo ni kau ya, himba arpho kaham samung wo nrao tho ha sing khe hamnai, samung kaham wo nrao tho ye samung tang ri mi ha sing khe hamnai. Biri sao naima phrung ya mani, maktuh suh ri naima phrung ya mani, aro chouh thanng ye paila ye mkhaing phai naima phrung ya mani khe nrao brekhe ye lekha pore nai, sbo bai buktui deima brouh bai sainglai ye tongnai, akhe houhgra zagra bai brekhe kau sa nai, abo deima tongmung rao no se nrao phrung ye ri mi ya sing khe nrao sahka wo bari khe hamnai hing ye ma choung ou, akhe bsa mtui rao ni sahka wo pho bari khe samung chuhmo mai wanou hing ye ma choung ou. Khe baso ang kau sa ye rimo ni bsing yo, taoh wo lasing ye pho nrao ni para wo krungha ya krungha zaga wo le taoh pho bodei khe ye ongpai tongnai rao pho tong khona hing ye ma choung ou. Khe abo ni baoh panda nrao ni para wo taoh pho abo dei khe ongnaima brouh rao tong sing khe nrao comments dei khe ang no siri mai nai. Chung lachi tongnaima kroi, bodeima rao no chung sakhouh nai. Tma hing khe chung bodeima sakhouhlai tongmo ni bsing yo pho chung snung ye lanaima tong ou. Je chung taoh wo pho abo deima tongmung ni baihse yakho khe ong ye tongmo chini mma-mpha rao abo deima tongmung no baihse yakho ba bsa mtui no abo deima phrungmung ni taoh wo pho je abo dei khe skang wo je brekhe ye khe abo dei khe taoh wo pho khe ye tongnai rao pho no brao pho bodeima kau rao no khna sing khe brao ni bkha wo sisa le sláimaimo souhphai wanou hing ye ma choung ou. Khe abo ni baoh panda wo chung bodeima salai naima rao pho chung lachi ye chung abo dei khe mkhang torlai ye tongnaima kroi. Akhe tre chung hamya choung ye chung saphihlai tongnaima pho no kroi. Khe taoh wo video paira kho ni skang wo tre tha kau no no sa ni mchu phi ou, sisa mnoi thao khe naima nrao khna ye nai di. Abo khe chini mma-mpha rao no no chung ma saphi nai. Mma rao le specially mma rao le asuh ong ya, mpha rao specially bodei aro chouh wo khe. Khe mma rao pho no ada ada le ong khna ye ma choung ou, arpho mma rao asuh ongnai kroi, mpha rao se specially, mpha rao se gbangther khe ongkuh ou abo deima le. Keha kesu brouh ni mpha rao khe tma khe phi, bihih haba thanng tong sning ba mma rao haba thanng tong sning skang, te khe bsala no salha tuitui khe mai chá jora, saroi ni mai chá jora ong sa khe bsala no se te khe sa ri nai ha. Thanngnai galupa, o jang miyong song ti thanng thaiha te khe tuiphai di. Mma souhphai ya kho ni skang nang stor khe nung ye mai cháthaomo khe tongsaolai nai hing se bsala no phrung ri ou. Khe abo dei khe ye phrung ye no, abo dei khe bsala no aro sroh tuithei ye mkhai thing no, bsala pho ba khe aro boikhaoh ye, par ha aro nunggraoh khe ye brouh chaya khe ong ye thanng ou. Lekha pora ni brouh ongphi ye tong pho, school keha bumtom kaham khe student ong ye tong pho, snungnai brouh kaham khe ong tong pho, chrai kaham ye tong pho, abo mpha phrungmo gothei yamo ni baoh panda wo, biri nuhnaima, aro nuhnaima, abo deima phrungsa ye tuibimo ni baoh panda wo khe boikhaoh ye, par ha khuimai ya khe ong ye thanng ou. Khe pah ha baoh ha brouh le, mma mpha phrungmo mpha rao chaya pho no ongpai ya, mpha rao phrung ye ri ya pho no, bsa rao pho brao sasaoh wo khe boi ye thanngnai rao pho tong ou, brao sasaoh wo abo deima jat chayama jat no boiphainai rao pho no tongpai ye thanng ou. Khe abo ni baoh panda wo je joto chrai kaham khe ong ye tongnai, student kaham khe ong ye tongnai rao no, nrao joto no ang kauthai kchaih ni mchu phi ou. Biri, cigarette nungmo, aro chouh nungmo bai kchal khe tong di khe, aro chouh maha ya phihnaima, je jat pho no ongthou, drugs hing di, tre tre hing di, abo deima rao wo chung, abo deima bai khe ye boiphlailaima, abo deima bai chung bulai ye tongmo, abo rao no chung bera ni nang ou. Tma hing khe, abo deima wo chung hahthui ye thanng sing khe, chini brain no bung gulma khe ou. Nung jesa chrai kaham ye tong pho, nung jesa ha snungnai kaham khe ye ong ye tong pho, nini bumtom wo krungha ya krungha ba sisa le nini thing yo ma suh effect ongmo tongnai, nung abo deima bai nung bulai ye tongmai ya sing khe. Khe abo ni baoh panda wo nrao bodeima bai hakchal khe tongnaima ni baoh panda wo bo ma kauthai ang nrao no kchaih ni mchu phi ou. Khe tini ni video le bo no, baso ang kau saphai thing rao ang ma suh kau sakromo rao ta sing khe nrao khoma khe di. Khe tre nrao ma suh snung ye lanaima rao mai mi ya sing khe nrao video no like khe di. Khe tre abo ni loge yo nrao ma suh tre kau tiri mchumo rao ta sing khe nrao comments box wo comments khe ang no siri di. Khe chung chih malai phi na tre buskang video wo, tini chung boro no kathaoh gra na, nrao video no raisa mo nching kathaoh ya jora nai tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang ou.